Shalom bagi kita semua. Saya Moses Barani selaku Ketua Panitia Natal Remaja HKBP Serpong 2025. Dan saya Tua Felicia Valentina Manik selaku Wakil Ketua Panitia Natal Remaja HKBP Serpong 2025. Kami ingin menyampaikan kembali kepada seluruh jemaat dan teman-teman remaja sekalian bahwa perayaan Natal Remaja HKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 20 Desember 2025. Perayaan pada kali ini mengangkat tema Peduli karena Yesus yang diambil dari Matius 1 ayat 1-25, yaitu yakin empati sebagai ungkapan sukacita yang merupakan ungkapan syukur atas kasih dan penyertaan Tuhan di sepanjang tahun ini. Mari bersama-sama kita rayakan Natal tahun ini dengan hati yang penuh sukacita, persaudaraan, dan damai sejahtera. Jadi, jangan lupa untuk hadir dan mengambil bagian dalam momen istimewa ini. Sekali lagi, perayaan Natal Remaja akan diadakan pada hari Sabtu 20 Desember 2025. Kami menantikan kehadiran teman-teman remaja dalam kegiatan yang penuh kasih dan sukacita Natal. Sampai jumpa di perayaan Natal Remaja 2025. Tuhan Yesus memberkati. Shalom Horas, dalam rangka menyambut merayakan Natal tahun 2025 dengan tema Natal, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Yang tertulis dalam Matius 1 ayat 21 sampai dengan 24. Dan subtema kelahiran Yesus menjadi bukti bahwa Allah setia, menyertai dan menguatkan setiap keluarga HKBP Serpong hidup dalam iman, harapan, dan kasih. Saya, Pendeta Sarlen Lumbat Tobing, mengajak Aman Inang, Naposo Remaja dan Sekolah Minggu untuk mengambil bagian dalam seluruh rangkaian kegiatan Advent, Natal, dan Tahun Baru 2026. Biarlah setiap jemaat dapat merasakan suasana Advent, sukacita Natal, dan optimis dalam menyambut Tahun Baru dengan pengharapan untuk lebih banyak lagi kebaikan, keberhasilan, kesehatan, damai, dan sukacita. Untuk itu, mari kita dukung seluruh rangkaian kegiatan ini. Dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Rangkaian kegiatan Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 antara lain ibadah Advent yang akan melibatkan core dari setiap week dan kategorial. Natal kategorial terdiri dari kategorial sekolah minggu, kategorial remaja, dan kategorial aman. Kemudian pada tanggal 26 Desember 2025 kita akan melaksanakan puncak perayaan Natal yang teknis pelaksanaannya akan diumumkan kemudian. Selain itu juga ada juga ibadah malam tahun baru pada tanggal 31 Desember dan ibadah awal tahun baru 1 Januari 2026. Detail jadwal ibadat dan perayaan dapat dilihat pada spanduk yang telah dipersiapkan oleh panitia dan juga boleh dilihat di warta jemaat yang telah dibagikan melalui WA group dari week masing-masing. Kami mengajak Amang dan Inang semua untuk berkontribusi mengirimkan partisipasi dana yang akan diberikan melalui Sintua week masing-masing atau dapat juga ditransfer melalui rekening panitia. Untuk mempermudah pencatatan, dimohon setelah melakukan transfer melaporkan kepada Sintua week masing-masing. Dengan rasa syukur kepada Tuhan, kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih kepada Aman dan Ina dan seluruh jemaat atas partisipasi dan kontribusinya dalam kegiatan Natal tahun 2025 dan Tahun Baru 2026 ini. Biarlah dalam perayaan ini nama Tuhan semakin dipermuliakan dan kita semua dapat merasakan sukacita Natal dalam menyambut kelahiran Tuhan Yesus Sang Juru Selamat. Tuhan Yesus
memberkati kita semua. Horas. Shalom bagi kita semua. Saya Moses Sebarani selaku Ketua Panitia Natal Remaja HKBP Serpong 2025. Dan saya Tar Felicia Valentina Manik selaku Wakil Ketua Panitia Natal Remaja HKBP Serpong 2025. Kami ingin menyampaikan kembali kepada seluruh jemaat dan teman-teman remaja sekalian bahwa perayaan Natal Remaja HKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 20 Desember 2025. Perayaan pada kali ini mengangkat tema Peduli karena Yesus yang diambil dari Matius 1 ayat 1-25, yaitu yakin empati sebagai ungkapan sukacita yang merupakan ungkapan syukur atas kasih dan penyertaan Tuhan di sepanjang tahun ini. Mari bersama-sama kita rayakan Natal tahun ini dengan hati yang penuh sukacita, persaudaraan, dan damai sejahtera. Jadi, jangan lupa untuk hadir dan mengambil bagian dalam momen istimewa ini. Sekali lagi, perayaan Natal Remaja akan diadakan pada hari Sabtu 20 Desember 2025. Kami menantikan kehadiran teman-teman remaja dalam kegiatan yang penuh kasih dan sukacita Natal. Sampai jumpa di perayaan Natal Remaja 2025. Tuhan Yesus memberkati.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tuhamu ruas nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Nungasahat hita sonari di minggu Advent na patuluhon. Songon topik mingguon makalunguton debata atuaon ni akana porsea. Pinuji ma Kristus Yesus Raja ni huriai, nama ngalehon asini rohana dingoluta, polan ala ni asini rohani tuhata, bepatari parhon hita sahatu sadarion. Minggu Advent patuluhonon marlapatan marlas ni roha. Marlas ni roha ala ni Tuhani. Di minggu Advent na patuluhon, lilin merah jambu ima lilin permahan na paingotok kita. Ay sahat do tuganup horong jolma barita las ni rohai. Respon ruas. Di Bagasan bagasan las ni roha mahita, paimaon haroromi ale Tuhan. Marlas ni roha mahita di bagasan Tuhani, jalahibul rohatta di nama nomu-nomu harorona. Tapuji matuhatta marhite na marende hita sian bukwede nomor 504 ayat sadaro ditolu, saya Roma ho Immanuel. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni debata tondi porbadia, natuma palangit dohot tanoon, amen.
Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, saya unang paila au, asa unang marsurak-surak akka musuku mida au. Dang tahe tagamon tarurak manang isesyan akka namakaposiho, ale Jehovah, saya pabotohon matuau akka dalanmu, jala ajarhon tuau akka bogasmu. Sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasomba maibana, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon ma Tuhami aturanmu, unang tadikok kami, patonggor mata nami, asa hutadahami, hatuan nami nasyakoi. Pargogoy hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, setugihon mahami diak kadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangolu, manang mate pehami. Mar hite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Mareda mahita sa buku D nomor 41 ayat 2 dohot 4 paripeni tuhata. Tatangihon ma patik ni debata, ima na dienet sian pesalmen 130 ayat 7. Nalom maroham tu Jehovah ale Israel, ay parasiroha do Jehovah, jalagodang do haluaon di ibana, ido sahatna atong rap mangidugugo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 681 ayat 1 ale amang asiroham.
Tato putih ma dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak perdosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala menganggukon dosa nami. Macajot-jot huarsahi kami homar hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naruai. Dang huhaholongi kami hosyen nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Di bahani tamadori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing na. Alay na mapor sumahami nuwain tuas ni roham na gudangi. Mangido siya nasa roha nami hasasaan ni dosa namin sa luhut na. Sa urupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo kami, dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan, saya si maroham di kami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni dibata, taringot to hasasan ni dosa. Ala ni pangalaw siyota do ubah na tartulang Kristus. Jala binahan di hajahatot ta do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangat ta. Jala binahan ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita siya bukwede nomor 552 ayat 1 Hosianna di anak ni Raja Daud. Hosiana di anak ni Raja
Tatangihon ma hata ni debata turpuk epistel di minggu Advent na patuluhonon. Ima di Markus sada ayat sada satro di walu tajaha marsikat soring. Onma mula ni barita na uli ni Yesus Kristus. Usuro ma suruani, patujolo ni buhi, si pature si dalanan mi. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Di halongan do si Johannes Mandidihon jala manjabitahon pandidion, pamubao lao ni ni roha, roha, lao lao pasasama pasasama dosa. dosa. Jadi ruar masude pangis ni tano Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopot ibana, jala di padidihod do nasida di batang aik Jordan, dung ditopoti be dosana. Yanggo si Johannes ibulu ni uto do ulosna, jala huli-huling do hosna. Akka si hapor do si tuang niloba do si panganonna. Odo jamitana, naro mga siap pudiku na gumogo siya nau, na hurang tamado au, pauduk au, makarhari tali ni si patuna. Aek do mudidihol tuhamu, alay to di parbadia do didihol na tuhamu. Ido sahatna. Martua do akan tumangihon hatani di bata, jala naupiopsa. Amin. Marede hita siap bukwede nomor 45 ayat 5 dohot onom Hosianna anak ni Raja David. Tindak koma hapor siyaw tay, songon nahin na tindak kon nidongat ta sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsiya, Jehovah, ido ang paragugun na sa natong pangalan. Au porsiya, Jesus Kristus, ang ibata Jehovah na sa sali. Ima natin ubuan si Maria, nakapikabya sa tron di parbadia, adulak sa Nat non na bernit di pangunan sila. Nambat palu bana di hawat nasi. Natuat ku bana turun di tanah. Namula maul dari. Namana itu surga. Lahudu tu syam di baca huba. Manai pragugun satu kusan. Di simai bana pimamulak sok di tanah on. Kau manguna mangul doh namati. Kau porsia di tondi perbadia. Jaradong sa dahurian abadia. Uliha to panhala Kristen akan abadia. Dohot dihasasan dosa, dohot dihatai namandok, bila mengulso dana mangumat. Dohot yang luan naswa suda. Amin.
Tabegema kor solideo kudaki jalan mulia tiap langkah.
OBG matiting na masa di Hurianto, ibagasan na sa minggo. Parhalado hagabipi serpong pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon. Di bagas joro dohot na patupaho parmingguon di bagas ta ganup marsada-sada. Laos huhu ma pasahaton nami siap parhalado. Selama ulang tahun turuas ni Huria na marulang tahun ari hatu tubu dohot na marulang tahun parsaripion di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Titing Minggu 10 Desember 2025. Goar dohot topi ni minggu. Sadarion Minggu 10 Desember 2025 masuk mahita tu minggu apen na patuluhon. Apen lapatanna paima haroroni Yesus Kristus badua halihon. Topik minggu sadarion ima makalunguton debata hatuau ni akka na porsea. Titing perbagason. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Alpin Apriandi na 70 ruas ni HKBP Serpong resok Serpong ianakon ni amang John David na 70 inang Tiurma Sitanggang Wik Sion. Dohot Stefani Esra Elvina Hutapea ruas ni HKBP Serpong resok Serpong boru ni amang situa John Peter Hutapea inang Sondang Saragi Wik Pak Mos. Pasu-pasu perbagaso di Patupa di hari Sabtu 20 Desember 2025 pukul sia wib di gereja HKBP Serpong Resort Serpong. Keluarga Naib Baru. Mamuka di bagasa minggu sadarion di jalodo keluarga Naib Baru di HKBP Serpong. Keluarga Jeremia Sihombing Inang Kristi Adelita Manik. Masuk nomor register 1361. Tu keluarga Naib Baru hupangido hamima asa jonjong di ingananna. Mau lihat pilihan khusus di hari Minggu sadarion 14 Desember 2025 dohot Minggu 21 Desember 2025 diganup per minggu di Patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan perjolo amplop na balau tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon ima amplop na violet laho mangurupi dana Natal HKBP Serpong 2025. Pentahbisan situa di HKBP Pos Pelayanan Bintaro HKBP Serpong Resort Serpong. Di hari Minggu sadarion 14 Desember 2025 di parminggu pukul sia wib di Patupa do pasahato tohonan hasituaon di Pos Pelayanan HKBP Serpong Pospel Bintaro na niuluhon ni uluan ni Huriatta Pendeta Sarlin Lubatobing na didohotan ni amang Sekretaris Huriatta. Perayaan Natal Remaja. Di hari Sabtu 20 Desember 2025, Seksi Remaja HKBP Serpong Patupahon perayaan Natal Remaja. Maringanan di gereja HKBP Serpong masuk pukul 15.01 pukul 10 sia wib. Perayaan Natal Remaja sinodangan ni tema peduli karena Yesus, yakin empati sebagai ungkapan syukur. Subtema remaja HKBP Serpong mengalami Natal sebagai pengalaman nyata akan kehadiran Yesus yang memahami, mengasihi, dan menumbuhkan hati yang berempati dalam hidup mereka. Songonima suarani titing sadarion, pakobasion, parhepengon, warta pembangunan, berita Natal dohot tau baru na dumasip,
tajahama di warta jemaat warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA Week. Songoni matiting mau lihat. Tabagema kor ama HKBP Serpong.
Kapasahatma pilihan tuhuria dohot pusat. Kapasahatma di bagasan las di roha hut mahita marede syabukete nomor 30 ayat sada dot ulutna behama panjaloku.
debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata na gabe turpuk jamita di minggu Advent na patuluhon di bagasan obason ima di buku ni panurirang Mika. Bidu pitu ayat pitu sahat rodi ayat 10 tolu. Songonon ma di dok hatan itu hata. Tapai hutihut ma di bagasan rohata. Alayang goau manatap tu Jehovah do. Jala di halungut rohaku do debatani hatuauku. Sai tangi hononi debatakku do ahu. Unak komarlas ni roha le musukku midau. Ai tinggang peau sai hehe doau muse. Ai hudul peau nuaing di bagasan hahulumon. Jehovah do panodang diau. Usungokku do rimas ni Jehovah. Ai dopak ibana doau mardosa. Paima di badahon ibana badaku. Jala maruli mau dibahen. Sai to guon na doau sogo tu hati uron. Idau kudo hati goranna. Alai idau ni musukku mai sogot. Jadi hukupon ni haurahon bohina. Ibana naung madok tuau. Didia do Jehovah debatam. Marsobu-sobu ma mataku marnida nasida. Dung hona lutak songon gabo di alaman. Nunga ro ari par paulion di parikmu, ari parholangan ni patikmu doi, ari haroroan ni halak doi tumopot to sian nasur, doh sianaka huta ni Misir, jala sian Misir saharo di batangaik, jala sian laut tu laut, jala sian tor tu tor, alai gabe halongonan matanoi, ala ni pangisina, binahin ni parbueni pabahenan nasida. Ido yang go sahatna. Hamu karongan soina ma hatakangon. Hajahaton pardosaon ni bangsa Israel. Hatiha jongjong panurirang Mika. Pasahaton hatani debata manurirangi dopak bangsui. Sipata boydo hilalauta sai hira nama gopo manang sia-sia do na pinasahat ni debata marhite panurirangi. Ala sai hira swadom hamu baun nasida. Bahkan boydo honota ngalam mangararati hajahaton dohot pardosaon ni bangsoy. Hobartu situasi nape nangpe nunga dipaingot dipicang alay say hirana sojupang hamubaon di tonga-tonga ni bangsoy. Amang inang au sura jongjong manang tapartudos hadiriota songon panurang Mika. Bahkan mungkin dohonotama songon panurang Jona ngolo tatadikon tapasobu lo mamaupo lo ma sudaho ay ngau hupasahat hatan itu hani ada dang mubaho ning. Hajahatot dohot hadosaon nasida pe hampir disude sendi-sendi ni kehidupan nasida. Mamuka sianak kana manguluhon nasida. Songoninang aka malim, songoninang aka masyarakat. Sude rap marsiadu mangulahod dosa dohot hajahaton. Isarani na papunguhon manang panen niaka buah-buahan. Dangadong be hilalaon jupa
pang parbue naboy panganon. Sian parbue na adong. Dang adong be natonggi, dang adong be nadenggan lam mangararati akahajahaton ng dosa na sida. Au surat tabereng muse amang inang hobartu parsagi ni buku ni panirang mikaon. Adong hira tolu bagian bidu na parjolo satu bidu na patuluhon. Ima taringot tu panirirangon pabua uhumon ni bangsoi ma bangso Israel di panguhuman manang marhite-hite bangso Asur. Nah, di bidu opa 15 uhum ni debata tu bangsoi terbuang tu habuangan Babel. Jala bidu onom 1 bidu papituhon ima taringot tu hata apul-apul ni debata asamulak ma marpakirimon bangsoi tu debata ai sai na togihonon ni debatado na sida mulak muse tu tonga-tonga ni huta na sida di Jerusalem dohot Sion. Alaya manginang taida manang penunga di bagasan habuangan dang nagabe muba na sida balik salam dipatakang nasida do roha nasida. Nah, ahama do honot tanuaing. Nga madabu, nga hona pizza, nga hona uhum. Alay, say di patakang nasida do roha dohot pangalahona. Sahira na so adong be pakirimon maradopon bangswe. Au surat apartudo sa manginang situasi ni bangso Israeli tu sahalak na toras na marianakon. Nasay mangulahon hajahaton hatakangon. Nasay pinaingot. Nasay pinapitsang. Bahkan ngasay diuhum, ngasay dilitsing. Tong dang ramuba. Ahamadohono muna. Ngasay hira putus asa behita kam marado pudak danay. Ngasay hira nama dele behita mangido dangong beharapan nyon. Ya tungo mate mo mitok mo ningodo. Alaya manginang justru taidama pada saat tidak ada lagi pengharapan pada bangsa itu. Ala di pahot debatado marhite-hite panurang mika. Taringot tu holong ni rohani debata. Justru nalaus gabe manguduti asa gabe marpakirimon nai baru. Holan tu debata. Dang nama dok gabe so dang nama dok gabe di parsuada uhum. Ni debata nalaho mamitsang dohot paingoton na sida daw. Alay di paandar do marhite turpukta sadarion paboa marasing jala maribar do sakap holong ni rohani debata tutonga-tonga ni bangsonay. Saleleng holo marhamu baun na sida marbalik siad dalan nay hotdo ha holongan ni rohani debata tu na sida. Paulion ni debatado na sida. Jupang ma di nasida haluaon nang las ni roha. Alani i jow ni panurirang mika. Tutonga-tonga ni bangsoi. Pasuang ma pakirimonmu tu debata. Ay dang boy portibion manang hagogoon ni bangso-bangso na asing. Natuk gabe pangusadean. Natuk gabe pangodingan, natuk gabe pakirimonmu di tonga-tonga ni ngulum. Hira ima ipolani turpukta sadarion. Ahadona naing dohonon ni turpuhon di konteks manang di partikiat tanwaing. Tarlumobi ma di minggu Advent na patuluhon.
Jala aman waing naboy putih-putih hota di tonga-tonga ni ngoluta. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus. Situasi ni bangsa Israel naso tartolong be dari sudut pandang ni ajol maun. Nah saya toktong mangulahon halum lamon dohot dosa dohot haja hatoni. Boy masa doi di partikiatan waing. Kadangkala kita bisa menjadi hopeless, putus pengharapan. Bahkan iman percaya kita terhadap Tuhan semakin luntur dan semakin habis. Kenapa? Bodoh halak gabe makilaladang tikos bina martuanon. Ala siulahon nadenggan gok menghadapi parukilon, gok menghadapi tantangan, gok menghadapi hasusan. Balik sa halak na mangulahon haja hato dosa sahira na lamar jekar. Kalau kita perbanding-bandingkan, mungkin kita akan berkata, di manakah keadilan Tuhan? Kita semakin sering ke gereja, semakin banyak pergumulan. Kita semakin sering berdoa, bukannya mendapatkan jawaban. Tetapi orang yang tidak pernah ke gereja, orang yang hanya melakukan kejahatan, mencuri, menindas orang lain, sepertinya semakin makmur dan berkembang. Atong dia do, nomor dua nama hita, raido natubu di bagasan rohata. Atau juga kadangkala di tengah-tengah persoalan dan pergumulan hidup kita, kita mencari jawaban atas pergumulan itu ke gereja. Dalam doa-doa kita. Tapi tanda kutip sepertinya tidak mendapatkan jawaban. Banyak orang yang bergumul sakit, pergi ke rumah sakit tapi tak kunjung sembuh. Didoakan juga tak kunjung sembuh. Atau nomor dua nama. Roma tawaran-tawaran portibiokan. Roma gabe baik kita ganggu. Eda ihutanami arong jago detu inna. Sangulus di malu minna. Yang semula kita berpegang teguh pada iman kita, tapi karena rasa sakit yang tak kunjung selesai, kita tergoda mencari pengharapan di luar sana. Toema roha mapina roha salma malum ninna maujunga. Ujunga lama tu pusuk buhit. Mamili madisi. Lama mangoding-oding tu portibion. Dan firman Tuhan hari ini mau mengingatkan kita manginang. Mungkin dunia ini sepertinya bisa menawarkan jawaban solusi atas apa yang kita pergumulkan. Mungkin kita sepertinya gagal meyakini, mengimani Tuhan. Tapi hari ini Tuhan mau mengingatkan kita, jangan. Hanya kepada Tuhan sajalah kita berpengharapan. Inilah yang mau ditekankan oleh firman Tuhan. Seberapa besar pun kuasa dunia itu tak akan pernah bisa menjawab, bisa menjadi solusi atas pergumulan kita. Mungkin bisa saja menjawab, tapi bukan serta-merta menjawab seluruh persoalan kehidupan kita. Oleh karena itu amanginang, hal yang pertama dan terutama melalui khotbah hari ini adalah mari ber-BPJS. Berpengharapan pada Yesus saja. Itu dohonon nak. Ber-BPJS. Unang holan nomor sahid mar BPJS kamu. Tapi hari ini apapun persoalanmu, ingotamu BPJS.
berpengharapan pada iya. Udang berpengharapan tu nasi ngati. Ya. Yang kedua, walaupun jawaban Tuhan tidak selalu seperti yang kita inginkan, jangan ragu untuk tetap berpengharapan. Kenapa? Sudah do halak majua molo diuhum. Dan gak mau mengaku salah. Tapi melalui firman Tuhan hari ini justru hal yang luar biasa. Mika mau mengatakan bahwa biarlah aku menerima penghukuman dulu. Trupuhom manugihok kita asa otokritik. Pabua molo tinggang peho amanginang. Ingok ma atik tung doalani hatak kangomui. Asa muba, asa mulako, asa marpos niroha homu setu Tuhani. Jangan langsung tolak. Tapi mari itu kita bisa memaknai setiap detil, setiap pergumulan yang kita hadapi itu sebagai bagian dari hal yang menempa kita untuk lebih baik bersama-sama Tuhan. Unang Peter jua uhuman ni Tuhan ya tong. Now, alay agi Tuhan ido tutuba. Dia belicing-licing matai ngoti asa gabe mulak kita makaposi Tuhan. Molotung pesipata tinggak kita gabe hiradirgak halak na gabe musuta na mangalo Tuhani. Nama dok di dia Tuhanmu. Alay dohonot tama songon lapatan ni mikai. Ise songon Tuhani. Siapa seperti Tuhan? Siapa seperti Yahweh? Asaido na gabe panidang nyota. Pabuadang ganggu bahita. Pabuadong gode bata na boy pangut cadean. Na boy gabe oding-oding ni akana porsea. Jadi molo tinggang pe unang Peter madele. Tapi menjadi pembelajaran. Menjadi hal yang menuntun kita untuk mengenal dosa dan pelanggaran kita agar lebih baik bersama-sama dengan Tuhan. Dan yang ketiga manginang, ido na naing dohonon ni turpuho di minggu Advent na patuluhon. Ahaman waing natahirim di bagasan Tuhani. Dan masa-masa Advent adalah masa-masa penantian. Apa yang kita nantikan dalam Tuhan, dalam kehidupan kita. Bukan hanya sekedar berkat jasmani. Bukan hanya sekedar berkat dunia ini yang kita nantikan di dalam Tuhan lagi. Tapi berkata apa? Pengharapan eskatologi. Ini yang kita rindu-rindukan dalam Tuhan. Oleh karena itu amanginang, molotung pe di jauhon minggu Advent na patuluhonon dihita, marpakirimo di bagasan Tuhani, asa hakkamon ni ido, pabua ngolu na marpakirimon adalah ngolu namang evaluasi dirina. Mangarade ngulu na manoktong rapdo Tuhani. Sehingga minggu Advent yang ketiga ini mengingatkan kita untuk memperbaiki perilaku kita. Untuk memperbaiki cara hidup kita. Unang sanga salpu uhumi. Unang sanga salpu sian Tuhani. Alai omma obas kesempatan dihita. Jala Advent na patuluhon manugihok kita asamian di bagasan ngulu na marlas niroha makirim di bagasan Tuhani. Tidak ada orang yang sia-sia yang berpengharapan kepada Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma rohanami ale Tuhan. Nama nogu rohadohot pikiran nami. Asahot marpakirimon di bagasak. Tuhani matutu sipata gok halum lamon. Gok hajahaton dohot dosa do portibion. Bahkan mangararati dui. Mangela ilang ngulu nami.
asa marha gangguon, asa gabe somar haporsiau bediho. Tuhan, marhite-hite hatam na pinasahat ni panurirang mika. Namanogu hami pay baruhon, roha pakirimon haporsiaon nami diho. Raboy do tawarhonon ni portibion, aka solusi-solusi, taringot tu kebutuhan ngulu nami di portibion. Nama baik kami ganggu gabe ngadu holan na di portibion. Alai marhiti hatam, Tuhan asima roham, dangi hape na hueai hami. Dang nama dok dang rikoti, alai ngulu nama noktong rab dohoto. Ina imana patuguhon pakirimon nami diho. Jala urupi hami, manada hahurangan nang dosa nami. Asa marhitei mangaradi hami, pay baruhon ngulu dohot pakirimon nami di bagasakko. Tuhan pasu-pasu mahami, pasu-pasu manang ruasmu, pasu-pasu sudiak kana porsia diho. Mauliate ma ali Tuhan nami. Di bagasan Kristus Yesus jaloma tangyang nami. Amin. Purian itu hata tapapunguma peliata hukma maridehita sian buke di nomor 530 ayat sada.
lagi ayat sada pas contoh kita. Tatangi akon ma peleata. Ale de bata manami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gebe uap na khusus di jalum. Paso may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pelianon. Patimpulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Uriam. Dohot di pertubion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sai pinorbadia magwarmu. Sa Roma harajonmu. Sa saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa daron hangoluan siapari. Sesama dusa nami. Songon panesa nami di dusa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ayo. Mulak mahamu di baga sadame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma. Damena tutoddi munabe. Amen.
menyambut merayakan Natal tahun 2025 dengan tema Natal. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Yang tertulis dalam Matius 1 ayat 21 sampai dengan 24. Dan subtema kelahiran Yesus menjadi bukti bahwa Allah setia, menyertai dan menguatkan setiap keluarga HKBP Serpong hidup dalam iman, harapan, dan kasih. Saya, Pendeta Sarlen Lumban Tobing, mengajak Aman Inang, Naposo Remaja dan Sekolah Minggu untuk mengambil bagian dalam seluruh rangkaian kegiatan Advent, Natal, dan Tahun Baru 2026. Biarlah setiap jemaat dapat merasakan suasana Advent, sukacita Natal, dan optimis dalam menyambut Tahun Baru dengan pengharapan untuk lebih banyak lagi kebaikan, keberhasilan, kesehatan, damai, dan sukacita. Untuk itu, mari kita dukung seluruh rangkaian kegiatan ini. Dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Rangkaian kegiatan Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 antara lain ibadah Advent yang akan melibatkan kor dari setiap week dan kategorial. Natal kategorial terdiri dari kategorial sekolah minggu, kategorial remaja, dan kategorial aman. Kemudian, pada tanggal 26 Desember 2025 kita akan melaksanakan puncak perayaan Natal yang teknis pelaksanaannya akan diumumkan kemudian. Selain itu juga, ada juga ibadah malam tahun baru pada tanggal 31 Desember dan ibadah awal tahun baru 1 Januari 2026. Detail jadwal ibadat dan perayaan dapat dilihat pada spanduk yang telah dipersiapkan oleh panitia dan juga boleh dilihat di warta jemaat yang telah dibagikan melalui WA group dari week masing-masing. Kami mengajak Amang dan Inang semua untuk berkontribusi mengirimkan partisipasi dana yang akan diberikan melalui Sintua week masing-masing atau dapat juga ditransfer melalui rekening panitia. Untuk mempermudah pencatatan, dimohon setelah melakukan transfer melaporkan kepada Sintua week masing-masing. Dengan rasa syukur kepada Tuhan, kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih kepada Amang dan Inang dan seluruh jemaat atas partisipasi dan kontribusinya dalam kegiatan Natal tahun 2025 dan Tahun Baru 2026 ini. Biarlah dalam perayaan ini nama Tuhan semakin dipermuliakan dan kita semua dapat merasakan sukacita Natal dalam menyambut kelahiran Tuhan Yesus Sang Juru Selamat. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Shalom bagi kita semua. Saya, Moses Barani selaku Ketua Panitia Natal Remaja HKBP Serpong 2025. Dan saya Tar Felicia Valentina Manik selaku Wakil Ketua Panitia Natal Remaja HKBP Serpong 2025. Kami ingin menyampaikan kembali kepada seluruh jemaat dan teman-teman remaja sekalian bahwa perayaan Natal Remaja HKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 20 Desember 2025. Perayaan pada kali ini mengangkat tema Peduli karena Yesus yang diambil dari Matius 1 ayat 1 sampai 25, yaitu yakin empati sebagai ungkapan sukacita yang merupakan ungkapan syukur atas kasih dan penyertaan Tuhan di sepanjang tahun ini. Mari bersama-sama kita rayakan Natal tahun ini dengan hati yang penuh sukacita, persaudaraan, dan damai sejahtera. Jadi, jangan lupa untuk hadir dan mengambil bagian dalam momen istimewa ini. Sekali lagi, perayaan Natal Remaja akan diadakan pada hari Sabtu 20 Desember 2025. Kami menantikan kehadiran teman-teman remaja dalam kegiatan yang penuh kasih dan sukacita Natal.
Sampai jumpa di perayaan Natal Remaja 2025. Tuhan Yesus memberkati. Namanya si Clara, bukan si Carla.